Assalawma áleykum, bársheńizge qayırlı tań hám qayırlı kún. Qalaysızlar, húrmetli, qádiri bálent bolǵan musılman xalqımız hám kórermenlerimiz hám de ıqlasbentlerimiz? Hal-jaǵdaylarıńız jaqsı ma? Aman jatıp turdıńlar ma? Mine, Allaǵa shúkir, bir qanshama jumıslarımız bolıp ótip atır. Qudayǵa shúkir, ásten Alla, Alla dep, sol jumıstamız. Házirgi waqıttaǵı islep atırǵan jumısımız, aynanı ashıp qoyıppan, sebebi úydiń ishi ısıp ketti. Kórdińler me, háwirdi urıp turǵan ıssılıq, háwir. Múmkin emes. Awa. Bul jerde endi stenanıń bárin bir qatar dúzewledik. Yaǵnıy qolımızdan kelgenshe, nege deseńler, bul sıbalǵan mayak penen, biraq bilmeymen, negedur qıysıq sıbalǵan da. Mınanıń razmerin, mısalı, mınanday qıldıq. Minekey, 11,5 santimetr, ya? 11,5 santimetr. Ana jaǵı da 11,5, mına jaǵı da 11,5. Qullası, ana jaǵı da 11,5, 11,5, 11,5 otkos. Sonıń ortasın под правило isledik, minekey. Qoldan kelgenshe endi. Awa, mına jaǵın da usınday qılıp tuwrıladıq. Polnıy rond-pond tartıp shıqtıq bul zalǵa. Sonnan keyin mına jerde buzıp qaytadan islep edik. Awa. Potologına polnıy bir qatar shpaklyovka tartıldı. Endi chistovoy tartılıwı kerek. Quday qálese, amanlıq bolsa. Minekey, endi bunıń nelerin, jumısları bar ele. Qolımızdan kelgenshe qıysıq jerlerdiń bárin dúzewlewge háreket ettim. Minekey. Bizler usı jerde jatamız, mine, mına kúndegi shtativ. Endi mına jaqqa keletin bolsaq, buyaǵına mayak qoydım. Minekey. Mayak qoyıp, qaytadan sıbadıq. Sebebi mına esik qoyıladı. Bir, eki, úsh esik. Mınawı menen tórt esik. Nege deseńler, bılay pravilanı qoyǵanda dúzew turıw kerek. Bılay. Bılay da dúzew turıw kerek. Nege deseńiz, erteń obnalichka jabısadı mınanday bolıp. Bılay, mına jaqtan bılay obnalichka. Sol waqıtta mınaw menen mına obnalichka ekewi mingesip ketpew kerek, qıysayıp. Sol ushın pod mayak sıbaldı bul jer. Minekey. Mına jaǵı da sonday, otkosı. Awa. Sonday qılıp, qaytadan mayak qoyıp isledik. Mına jaǵı 8,5. Mına jaǵı da 8,5. Awa. Al, 8,5ǵa 8,5 qılıp shıqtı. Sodan keyin mına stenası, mına jaǵı почти joq esabı, áne. Jup-juqa. Mına jaǵına keletin bolsaq, mınanday sloy ketti. 2,5-3 santimetr sloy. Mına jaǵı. Jay endi bılay dep qıysıq turıptı da. Sonı dúzewledik bılay. Awa. Endi bunıń da potoloklarına shpaklyovka tartılıp tayın turıptı, gruntovkası. Endi chistovoy tartıladı. Sonnan keyin mına spalnıy bar. Ol spalnıy mınaw ortası peregorodka, gipsokardon. Biraq gipsokardon bolǵanı menen bul gipsokardonda qıysıq islengen. Pravilanı bılay qoysań, ortası yama. Awa, bunı da dúzewledik. Каждый ugolların, hár bir ugolda burıshların tegisledik. Minekey. Allaǵa shúkir, polnıy tegislep shıqtıq. Minekey. Endi bul jerde de ugolların, burıshların tegislep shıqtıq. Otkosların da tegisledik, tegisleytin jerlerin. Potologına da polnıy bir qatar shpaklyovka tartılıp turıptı. Gruntovka, ele chistovoy bar. Mına, minekey, ıssı háwirdiń urıp turǵanına. Mına jaqtan da ıssı háwir urıp tur. Sonnan keyin mına spalnıy bar, minekey. Bul spalnıyǵa da potolokları, gruntovkası tartıldı, shpaklyovkası. Sonnan keyin mına ugolların da dúzewlep shıqtıq. Bul jerde de sonday, minekey. Batareyanıń artlarına deyin, stenanı da, minekey, Allaǵa shúkir. Gipsokardon. Bunıń da ortası yama, yaǵnıy oyıq dep. Bılay dúzew emes, no dep tur. Awa, mınanıń da oyıqların dúzewledik, buyaǵın da tegisledik. Mine, sonday, áziz, húrmetli ıqlasbentlerimiz. Ele polnıy mına jerdiń bárine shpaklyovka tartıladı. Stenalarına, polnıy potolokqa, stenasına. Stenasına eki mártebe shpaklyovka boladı buǵan. Potolokqa bir márte, bir márte, ana spalnıyǵa bir márte, mına spalnıyǵa bir márte potoloklarına. Sodan keyin polnıy stenası shpaklyovka, odan keyin naливной pol, awa, naливной poldan keyin уже arı qarap mayda-shúyde jumıslarımız bar, shuqılaytuǵın. Áne sonday. Sizlerden bir iltimas, layk degen nárseni basıp keteyik, jaqsa da, jaqpasa da, qoldan kelgenshe, ózimizdiń Qarekeńniń balası ǵoy, bir Allanıń pendesi ǵoy dep, azǵantay bolsa da layk basıp keteyik. Bir mártebe basasız, bolǵanı. Arı qarap endi video dawamında kórip bara berińler. Video kóriwden jalıqpańlar. Alla tereń densawlıq bersin bársheńizge. Maǵan ustazıń kim dep aytsa, men ómir dep aytaman. Hám ol saǵan hám ustazlıq etedi dep aytaman. Awırsaq, iyilemiz, búgilemiz. Shıdaymız, bir ólip tirilemiz. Táwir bolǵan waqıtta bári ótirik, Qudayıńdı umıtıp kerilemiz. Qansha kóp jasasań da, sonsha bilmey jeńip júrmiz dep júrip jeńilemiz. Ózińnen bir-eki som kóp tapqandı aqıllı dep betine kúlemiz. Ata-ananı tirisinde qádirlemey, ólgen soń elge tamaq jegizemiz. Usı sóz ol jaqtaǵı tamaǵı dep bárin jıynap tiye bersin degizemiz. Qımbatıraq bir jawlıq soymadım dep ózimizshe ómirden ókinemiz. Áwliyege kirgen gezde molla bolıp, shıqqan soń ólgenshe sóginemiz. Aldında ne boların hesh kim bilmes. Dúkkennen keyin barıp sheginemiz. Tirińde jaw bolǵannıń bárin umıtıp, túbinde bul dúnyadan jeńilemiz. Bendeshilik, bendeshilik ármanımız at basınday. Sebebi sen ómirge bir keleseń. Óz balań óziń aqıl úyretedi, jaqsı bol, jaman joldan júrme deseń. Qaytama ózińizge qırsıǵadı, ol jaǵına qarasań sózge sheshen. Aqırı tıńlamasa dep aytasań, óz kúnine saw júrsin aman-esen. Degen menen sál basqasha boladı eken, óziń ekken biydaydıń nanın jeseń. Aǵayindi qalay shayǵa shaqırasań, ırıs quyatuǵın sınsa keseń. Sol ushın tirisinde sıylap qalıń. Máńgige turmaydı ǵoy áke-shesheń. 6 sotık jer ushın kóp talasıp, 2 metr jer alıp úlgereseń. Qáleseń, qáleseń shańaraǵıń shad bolǵan, qáleseń mingenińiz at bolǵan. Hár atqan qádemińdi ańlap basqıl, qáleseń jamanlıqtıń jat bolǵan. Az sóylep kóbirek tıńlay bergil, qáleseń dushpanıńnıń mat bolǵan. Bilmey de qalarsań ayaq tayıp, izińde baq emes, daq qalǵan. Bayaǵı aqıl sóz aytqan awız keyinde quwsırılıp jaq qalǵan. Bes barmaqtı awzıńa tıǵa berme, qáleseń bala-shaǵa toq bolǵan. Ómirdiń barısında kórip júrmiz, aldında bári turıp ash bolǵan. Qartayǵanda zıyan bolsa kimge kerek, jaslıǵıńda oq bolǵanıń, shoq bolǵanıń. Bárinen bir-aq kúnde ayırılǵanda kórerseń infarkttiń sot bolǵanın. Tirińde sawabıńdı arttırıp qal, ólgeniń erteńgi kún joq bolǵanın. Al, tuwıslar. Al, tuwısqanlar, dasturxannan nan ketpesin, dástúrli elimizden sán ketpesin. Bar kúshti jıynap jettim degenińde qolıńdı soza almastay hal ketpesin. Entigip dem jetispey turǵanında taqırdan kóterilip shań ketpesin. Ízǵarda pásten alar degen sóz bar, taw bolsań basıńızdan qar ketpesin. Birewler dáwletińnen paydalanıp tayǵanda aytıp qalar bar ókpesin. Bárinen shúkir bolıp kelgenińde beriwshiń bir tırnaqqa zar etpesin. Awzımız endi asqa tiygen gezde murnımızdan sorǵalap qan ketpesin. Úygini insan jaralttıń náwbáhárdin kózlerin, qansha baǵlar sáyli etken gúli saldım kózlerin. Maqsudıń bawrınsha gezdim ıqtıyarın kózlerin. Táńnen sońra barardur saqlaw mazarın kózleriń. Náwbáhárim, qanshım ǵáziynem, náwbáhárim kózleriń. Álwidaǵlap kettiń menden, hár ne bawrım kózleriń. Endi senden ayrılıp ne kesher halım meniń? Eger dawshı bándeli baltı bolur. jat bolar elim meniń. Arzıw-árman bilem alǵan qanıdur joldasım meniń. Arzıw-árman bilem alǵan qanıdur joldasım meniń. Áyne alsa ótti ómirim, bir saǵaw dáwran eken. Hám de dúnyashılıqta ótti, kóńil bolǵan mákan eken. Dúnyaǵa bel baǵlaǵannıń aqır túbi wayran eken. Neshe mıń jıl jasasań da, aqırı árman eken. Jaz kúniń ótip, qıs jetti, qanı báhárdiń kózleri. Jaz kúniń ótip, qıs jetti, qanı báhárdiń kózleri. Onıń 15-inde gezdim, qıs kúninde jaz etip. 25-30-ında sózler ayttım saz etip. Búlbildey ushtım hawaǵa, sharq urıp párwaz etip. Lawshındek diydem qurdım, dáwirlep hám naz etip. Náwbáhárim, qanshım ǵáziynem, náwbáhárim kózleri. Álwidaǵ kettiń mennen, hár ne bawrım kózleri. قرآن پرين واٽر کان هي واٽر ڀلو آ، قسم. bir aqsham, ey, miyman bolayın. Aw, sırı ketpes deydi sırlı tabaqtıń, sırı ketpes deydi sırlı tabaqtıń, mıń qızǵa bermespen, ey, badam qabaqlı. Sawabı kóp deydi túngi qonaqtıń, sawabı kóp deydi túngi qonaqtıń, ash jesek te bir aqsham miyman bolayın. Kózleriń kóplerdi kúydirgen shıǵar, kózleriń kóplerdi kúydirgen shıǵar, lábiń súygenińe, ey, súydirgen shıǵar. Talaylar ergenek taydırǵan shıǵar, talaylar ergenek taydırǵan shıǵar, al men bir miyzankesh, ey, miyman bolayın. Aw, jat degen jerińde uyıqlayın jatıp, jat degen jerińde uyıqlayın jatıp, moynım qıysıq pitkey, ey, bilegiń batıp. Uyıqlasań kózińnen súyip oyatıp, uyıqlasań kózińnen súyip oyatıp, qáddi boylarıńa, ey, qurban bolayın. Miyman bolayın. Hidayatqa baslap Allah, din islamǵa meni sharlap. 3 háptede oqıp shıqtım, Quran ayatların tallap. Tań sáhárden turıp alıp, júzim qubla burıp alıp, oqıdım shın ıqlas penen, qolǵa Quran Kárim alıp. Hár ayatın eki-úshten tákirarladım erinbesten, oqıy berdim súrelerin, payǵambarǵa wahiy túsken. Kóp nárseni bilip aldım, táfsirlerin ilip aldım, muqabasın bet-júzime hám tiygizip súyip aldım. Qaldırmadım útirin de, bildim kápir-kúpirin de, oqıtqızǵan óz tilimde, Allahqa kóp shúkirim de. Ayatların tallap-tallap, almasam da bárin yadlap, sawat ashtım nur kitaptan, hádislerdiń parqın ańlap. 114 súresi bar, aq hám qara gúresi bar. Onda iyman keltirgenniń jánnet degen márresi bar. Payǵambarlar mójizası aqılıńdı lal qaldıradı. Táǵdirleri múshriklerdiń awır oyǵa taldıradı. Men Qurandı oqıǵanda boldı mınaw uqqanlarım: gúna qılsań bolmas eken taqır jerde buqqanlarıń. Rábbim bárin biliwshidur, qálbińdegin kóriwshidur. Saqawattı qayıllatsań, moldan sıylıq beriwshidur. Bul dúnyasın súygenlerdiń aqıreti wayran eken, sájdege bas iygenlerdiń sıyı jánnet sayran eken. Perishteler hár kún tınbay jazar barlıq ámellerdi, sawap isler basımızǵa keltirmeydi málellerdi. Kimler bolsa salih bende, ruwxı tándi tárk etkende, súrinbesten ótip alar Sirot degen kópirden de. Kimler keltirmese iyman, bilsin bul dúnyaǵa miyman, aqırette járdem bermes tis tırnaqlap malıń jıyǵan. Kisenlener ayaq-qolıń, et betinen júrer jolıń, Til baylanıp sóyley almay, tilkimlener eken jonıń. 14 ásir qunın joytpay, kiyatır bul Quranımız, Muhammadtıń úmmetimiz, tınıshlıq tek uranımız. Yalǵanshıda bul bes kúnlik, azlı-kemli sınaq eken. Ótegenniń bes parızdı barar jeri jumaq eken. Esletpesin Rábbimizdiń sanańızǵa quyıp júriń. Kishi hajı móminlerdiń juma namaz úyip júriń. Musılmannıń bes parızın muqıyatlap saqlap júriń. Allahqa ótep qarızıń, ar-hújdandı aqlap júriń. Táwbe etseń keshiredi, gúnalarıń óshiredi. Oqısańız bes waq namaz, túyin qalmay sheshiledi. O Rábbisi aspan-jerdiń, bendelerge nemat berdiń. Sen deregi hikmetlerdiń, muqaddes Quranı Kárim. Bismillah dep isti baslap, haq jolında qádem taslap, júriw hámmege nesip etsin. Álhamdulillah, inshaallah. Qádirle ata-anańdı tirisinde, birin baq, birin baylıq ırısım de. Aldında ata-ananıń baǵalanbas, altındı gáwhar, jáwhar kúmisiń de. Anańdı ayalay bil, aq sút bergen, áy, tórt bólip tátti uyqısın tún ishinde. Ákeden qarǵıs emes, alǵıs alsın, jumaqtıń júrem dese kim ishinde. Ata-anań jındı bolsa baylap baqqın, bul naqıl úlgi qız ben ul ushın de. Sebebi dayın olar o bastan-aq, bala dep otqa túsip uw ishiwge. Termelep sóz aytamın Saralıǵa, burınǵı ólmesin dep baba mura. Abayla ata-anańız nalımasın, qarayla qayǵı almasın qabaǵına. Urpaqqa ulaǵattı bolǵıń kelse, áy, sıylaǵın ákeni de, ananı da. Atańa ne jasasań, aldıńa sol keledi degen mátel balalıǵa. Ayala bala xanǵa sap ótpesiń, jánnattıń iyisi barmas tanawıńa. Ǵalamnıń ǵalamatın jıyıp terseń, anańnıń tatımaydı tabanına. Jámáát jaqsı biler juma barǵan, ómirde artıq jan joq ul anańnan. Anańdı sıyla degen payǵambar da, qolına qásiyetti Quran alǵan. Tiride tóbeńizge kóterip júr, ay, shuwaq bop shapaǵatı shıǵar aldan. Jatır ǵoy kúni bitken kúndi kútip, qutılmas hesh kim qashıp sum ajaldan. San soǵıp qalmaǵaysıń asıldardan, basıńnan kóshken shaqta mına jalǵan. Ornı oysıraǵan tola qoymas, jeti kún jer bawırlap jılaǵannan. Ósiyet aytam jaysań jámáátqa, keregin alar hár kim saralap ta. Qarawsız qaldırıp júr ata-anasın, keybirew ketkennen soń balaǵatqa. Kúnásin Quday onıń kesher me eken, Ay, qalǵan soń nadan deytin jaman atqa, álpeshlep júrgenler bar ata-anasın. Qáyteyin, qarash eldi qaralap ta, solardıń barlıǵına táwbe deymen. Baxıttıń bası dayım qanaǵatta, aǵayin, ata-ananı ardaqtayıq, say bolıp adam deytin sanalatqa. Aǵayin, ata-ananı ardaqtayıq, say bolıp adam deytin sanalatqa. Ne jazdım men, janım, saǵan, qaramastan kettiń maǵan. Давай, давай, давай.